Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Decót edde bidecór mazé zedún Ruáingga baf edde báiyain, bái bondú ókkol asó, onorá hañsé ekkán añára bídiyo didde. Añára e mojolísar torfóttun zedún decé bidecór mazé Ruáingga musolman baf báiyain zedún musolman asó, onorá hañsé añára bekkúnottún torfóttun salam zanair, ar yárfore onorá hañsé añára cúkuriya zanair añára mojolísar torfóttun. Añára e bídiyo tulídde onorá hañsé ekkán añárar mojburir hálot loiyaré, añára zebá niki añára así de ehón Kutupalong Camp 5 A7 or mazé, yián óilde añárar mosóid, Mosjide Ahmodiyar torfóttun añára e Bollokkúa fottí elakar fottí farar bái bondú ókkol así, kintu añárar malda uwá bicí gorib malda, dec bideci yó honó nái. Gelde bosór añárattú honó iftarir befare, honó ekkánor befare honó muháiya no accíl. Allah Robbul Alomine ezzon usíla banaiyaré engilla muháiya gorí di. E bosóro añárattú honó muháiya náiyo, honó kiyóttu engilla aibó diyó nái, honó muháiya óiye diyó nái. Yíanolla bóli onorá dec bidecór mazé zedún baf báiyain asó, onorá hañsé añára bídiyo gán tulídde át zor gorí. Aziya honó añárar feçolla no, aziya honó añárar Allaré cérok, Allaré razi goríbolla bóliyaré añárar e mosóidtán óilde bicí murar uore. Añára ehón así de Kutupalong Camp 5 A7 hoóde yíanor mazé, e mosóide Ahmodiya hoóde yíanor mazé, añára e bollokor mazé así. Añára iín óilde mosóid komiti óite loiyaré zin bollokor murubbi ókkol asé, iín bekkún loiyaré añára e bídiyo yián gorídde, Allaré saití, Rosuloré saití, cérok Allaré razi goríbolla bóliyaré. Ehón añárar mosóidtánor mazé, mosóidtán óilde bicí uñsolor mazé, ehón añárar mosóidtánor mazé aziya 8 bosór foijjonto bicí hoctho fair añára e mosóidtánor mazé. Uggúa meheman ailé, ar uggúa zamat ailé, añárattún faní loiyaré, faní diti engilla bicí hoctho fair, yíanolla bóli añára e zaga yíanor mazé uggúa motor loiyaré, uggúa motor ar óilde sular loiyaré thaniyaré lamattún uore aníbolla bóli prai añárattún 1,20,000 foijjonto thiañ lager. Aziya añárattú honó muháiya nái bóli yíanolla bóli onorá hañsé Allaré saití, Rosuloré saití, Allaré razi goríbolla cérok aziya. Aziya honó añárar feçolla no, aziya honó kiyólla no, fottí elakar, fottí farar báiyain asé, kintu e surotoré meérfani gorí añára onorá hañsé áttanir Allaré razi goríbolla bóli meérfani gorí añárar bídiyo gán saiyaré 1,20,000 foijjonto thiañ lager, kintu añárattún uzu banaibólla lamattú faní thani aintí uggúa motor lager, biddut lager, biddut yíanolla bóli onorá meérfani goríyaré Allaré saití, Rosuloré saití meérfani añárar bídiyo gán saiyaré, añárar bídiyo gán fúniyaré ze zeddúr fare eddúr añára ekkána gorí onorá modot goríba bóli acá gorír. Onorá meérfani gorí añárar bídiyo gán saiyaré, onorá meérfani goríyaré añáráre háli áte no fíraiban. Eçé uggúa lombor diya giyé, 01775356926. Ibá óilde añárar komitir torfóttun uggúa lombor diya giyé. E meérfani goríyaré añárar lombor gúa loiyaré onorá WhatsApp maiddome hotá hoiyaré, bídiyo kolor maiddome hotá hoiyaré añárar e mosóidtánor mazé añárar átot diya no, onorá egana guccí asé de, onorá egana guccír áta de feçáiyaré meérfani gorí añárar uzu banaiyaré Allaré razi goríbolla bóli e fanír lói hoctho faidde, e fanír befare onorá egana guccí de feçáiye zeddúr fare eddúr añárar e mosóidtánor mazé onorá cucita goríba bóli aññí acá gorír. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah, añára óilam de Camp 5 aziya Kutupalongor mazé. Añára ekkán onorá hañsé request gorí, sual gorí de, añárar mosóidtán beca beci far uore, etolla bóli añára faní házi de beca beci hoctho fai. Etolla bóli añára onorá hañsé ekkán sual gorí, añárattú uggúa motor lager, baade sula lager, fanír tangki lager, faik lager. Iínolla bóli bekkún hísab gorí 1,20,000 foijjonto thiañ lager bóli hoór de. Te alhamdulillah, onorá, alhamdulillah, añárattún ekkán, añárar mosóidolla bóli fanír uggúa tangki lager ziya, baade uggúa motor lager, baade uggúa faik lager, baade eçe sóru saman zedún asé, beggún hísab fottor gorí ore, añárar murubbi ókkol uddá boói ore, mistiri uddá loi ore hísab gorí saiyóre, eçe 1,20,000 thiañ lager ziya. Te alhamdulillah, onorá ze tará niki baáre bái bondú ókkol asó, onorá mosóidor zorurot fura gorí diba bóli alhamdulillah, házar acá gorí ore hoó zar. Onorá beggúne bái bondú ókkole fúniyóre, Hás gorí onorár 91 cír áta faro, ze honó kiyar áta faro, ere lombor di diba, loiyóre diya, onorá zugazug gorí alhamdulillah fariba. Incállah añárar zorurottan fura gorí diba buli, mosjidor Allar góror zorurottan fura gorí diba buli añára házar acá ummed gorí hoir, onorá ekkán fura gorí di félle behétor óibo. Añára beca beci duk faidde faní azi loi diya. Te onorá zodi se bekkúne fúniyóre e mosjidtanor hálottan saiyóre, mosjid yián beci dhoóñr, ekkán dhoóñr mosjid diya, añára dui tin bollok foijjonto yiánor mazé así, e mosjidor mazé. Alhamdulillah, manúic borfur hámica hámica táke. Ar rastagárottu manúic zon aiyé, tarau fanilla buli nomaz to fori no fari, tarau zagói. Ar meheman aile, toblig wala aile, hás gorí jamaat aile, tará yó honó kisímor zorurot fura gorí no fare, yíanolla buli ere, ze honó kiyá no tóre, etolla buli añára onorár hañsé ekkán sual gorí di, alhamdulillah, añárar sual an onorá fura goríba buli, e Allar góror zorurottan fura gorí diba buli, házar acá ummed gorí hoó zar, incállah onorá beggúne fura goríballa buli añára dua goijjum, onorá añárar lákka dua goríba, házar házar incállah añára fottí nomazor mazé onorálla dua goijjum, dua gorát así dua gorí ruzi. Alhamdulillah, incállah, ehóno dua goríyum. Muúmikku incállah dua gorát táikkum, añárar zorurottan incállah ekká fura gorí diba buli onorár hañsé acá ummed gorí hoó zar de diya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya bái boin zetará asó bidecor mazé, ítarar tán añára aroz gorí de, añárar mosjidtán beci gorib asé. Te baad asé ni, istari asé ni ki no fai. Goto bosór uggwá bái istari di, e bosór ibá asé ni ki di no fare. Onorá zodi honi ki, istari zodi honi ki zodi Allar waste zodi dibolla zodi acá gorí de, onorá ekkán añára video tuli, añára murubbi ókkol, mahallar komiti ókkol, añára imam sáb ókkol, beggúne tiyari diya. Te onorá zodi istari mutalek zodi kessú muhaiya gorí faro zodi, incállah beci behétor óibo. Toi baade asé ni ki, añára komiti ókkol zin asé mosjidor, ar mosjidor imam sáb óite, mosjidor murubbi ókkol óite, fura hali asé, añára fura video tuli de, añára mosjid ar mazé aijja prai 8 bosór, 8 bosór dóri, uggwá tobligor jomat diya no fare, ar uggwá asé ni meheman rasta bera asé ni, aza beci kemor mazé tara tiya no fare, kiyólla uzu banai no fare de, thaimor uzu banai no fare, mosjid zagói.